Como pueden ver, el Jaimico está lavando la cochera, ma. ¿Y dónde cree que dejó sus perros? En la pura sombrita. ¿La sombrita? Mire, allá en la sombrita. Mira. Con la lengua. ¿Te pasa la verga, Jaimico? Hijo de la verga. Donde dejó los perros el Jaimico mientras va a la cochera. En la pura sombrita. Hijo de la verga. ¿Cómo la ves? Oye, güey, no te pases de verga. No, poquito porque no la patrona, me tiene chingo. Oye, güey, pero ¿por qué lo pones en el puro sol? Oye, ¿mi papá qué, El cabrón? otro vez me regañé también por lo mismo. ¿Por lo mismo? ¿Eh? Se lo guarda. En la pura sombrita los pone el güey.